Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда жиб бицараб имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу: «رأيت ليلة أسري بي», гьеб Исра-МигӀражалде вачараб сордоялъ жинда бихьана анкьабилеб зобалазе щвараб мехалъ ва живги тӀадехун балагьараб мехалъ, «فإذا أنا برعد وبروق وصواعق». Жинда рагӀулел ругила цинги гъугъали гӀадинаб гьаркьалги рагӀулел ругила жинда, пири-пирхули гӀадинаб ахӀи-хӀурги бугила. Гьеб мехалъ гьел чагӀазде тӀаде щвараб мехалъ, аскӀов щвараб мехалъ, гьезул чахьал, гьезул чехь букӀана рукъгӀан кӀудияб, жанирги рукӀана борхьал гӀаздагьаби. Гьаб жо хӀадис буго, гьаб жо хабар гуро, нилъехъе аварагас щвезабураб, нилъехъе кьураб хӀадис буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьел борхьалги чохьони ругел рихьулел рукӀана къватӀисан, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб мехалъ жинца цӀехана Жибриласда, гьал чагӀи щал чагӀиха кколел, Жибрил, абун, щай гьал гьадинал ругел? Гьазул гьадинал кӀудиял, рукъзагӀан кӀудиял чахьалги, жанизесинги борхьалги щай азул ругел абун. Гьеб мехалъ жинда абуна Жибрилас, гӀалайгьиссалам: «هؤلاء أكلة الربا». Гьал чагӀи ругила риба кваналел чагӀила абун. Ва цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб ТӀабаранияс: «بين يدي الساعة يظهر الربا والزنا والخمر». Къиямасеб къо чӀей гӀагарлъараб заманалъ загьирлъизе буго, тӀибитӀизе буго рибаги, зинаги, жа-гьекъигила абун. Гьаб рехсарал лъабабго жо, диналъул вацал, нилъер заманалъ тӀибитӀараб жо буго, цебего тӀибитӀараб жо буго. Гъоб хӀадисалда рехсей гьабидалха рибаялъул, гьаб масъала буго жакъа нилъер цо-цо чагӀи кантӀулареб масъала. Мисалалъе, законалъ цо жо бегьизабулин абун, кинабго законалъ нилъее рес кьурабщинаб шаргӀалда бегьулеб жо букӀунаро. Жакъад хасго гӀемералъун ругел нилъеца гьарулел операцияби. Даран-базаралда жанир, цинги мина-къай, недвижимость босиялда жаниб. КӀудиял рукӀа гъол даран-базаралъул ишал, гӀисинал рукӀа обычный тукабаздагицин, жакъад къоялъ къанагӀатги, гьедигӀанги къанагӀатги гуроха, ну гьедигӀанги цӀакъ гӀемерлъун буго, жодор гьабулел операцияби хурхизарулел руго банказда. Кинасдаго лъалеб гьечӀо бегьулеги бегьуларебги бакӀ, жиндаго лъачӀого, чанги-чанги чи рибаялде кколеги вуго гьеб мехалъ. Цинги лъачӀого ккараб жоялъул Аллагьас цебе гӀузру бачизе бигьаяб букӀина. Ну, лъазеги лъан, чанги-чанги чияс законалъ ихтияр кьун бугурила абун, жинца против закона щибго жо гьабулеб гьечӀогурила абун, рибаялде гъорлъе лъугьунеб мехалъ гъозул ният букӀунеб буго жодор магӀишат бицалъизе, жодор магӀишат гӀемерлъизела абун, амма нилъеда Аллагьас Къуръаналда абулеб бугоха, гьеб рибаялъила цинги баракат бахъула абун абулечӀо гъоба. Гъоба абулеб буго, бачахъулила баракат, хъвагӀалила баракат. Гьеб жо гӀемер бицараб жо буго чанги-чанги диналъул вацалаз, гьеб рибаялда гъорлъеги лъугьун, жодор магӀишат цӀикӀкӀизе абун букӀараб кодосаги бахун тарал. Гьеб мисал гӀемерал руго. Гьелъ цинги цо дуе жо предлагать гьабулеб мехалъ, мисалалъе, гӀемерлъун буго жакъа къоялъ базаралда, тукабазда товар в рассрочку кьей. Ну, аслу хал гьабунани товар в рассрочку бегьулареб жо гуро. Ну, гъоле-гъо банказда хурхизабулеб букӀиналъ, рибаялдасан цинги гьеб къанагӀатги хвасарлъулеб гьечӀо гьеб бакӀалда.